tondé, tondé, tondé. Adi soléh sing nyetek panangan bukan itu. Makanya. Ci, kau ke, Ci. Oh, oh. Eh, kengkeng. Adi ngidem baliané kan. Eh, liwat, liwat, liwat. Eh, liwat. Mémén to, mémén to, mémén di balian. Wah, kowe bungut deh. Oh, baru ané nyén baku matan bébék kan. Ané. Oh, ternyata di tongkat ini mata. Eh! Eh! Sabar tahu dong, kan. Eh, nah, ya, ya nuduh pengetokan kuluk, kan. Wih, apa? Pengetokan kuluk. Bani pramada kén tungkad ini. Nggih. Pengetokan kuluk. Nggih. Bén bani mati, Ji. Pas, kok pas. Bibi ini di Sanur, ada nak kotang tungked ini pengetokan kuluk, bén maniné mati. Ci siap-siap, bén mani mati. Eh! Eh, eh, siap, siap. Siap. Aduh. Mati, mati ini 15 menit nih. 15 menit mati. Berarti malu nanti mati. Ci bén 15 menit mati, bén 20 menit, jangan ngira kurang nanti nih. Oh. Ada yang taluk sana. Ya. Nawang apa nih? Napi niki? Oh, iya. Iya, iya, ada nih. Tungked jenengné apa kadén? Napi, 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 napi? Naga Taksaka. Oh. Wah, ijo ada takut. Ah! Eh, ada ci main golf. Ya, iya gitu sing ada nak ngugu. Ijo Naga Taksaka. Sing ada nak ngugu, Pak Ulang. Nasib dah apa? Kadén, kadén jero balian bola golf mas tiang ini. Niki mawa madan Naga Taksaka. Dijané makada Naga Taksaka nih. Tapi yén ning ngenén, hah? Berubah adané ning madan Naga Taksaka jadi Naga Taksak gitu. Eh, niki rasanya cara kedis ijo ada hubungannya Naga Taksaka. Ini masih lomanya dari kedis. Ayo, lu, Nat. Sorry, sorry, Nat. Sorry, Nat. Eh. Halo. Nggih, Pak Rapi. Nggih, nggih, nggih. Ya, ya, ya. Belum dapat ke Jakarta. Iya, Pak. Iya, iya. Ya, Pak Rapi. Pasti pasien. Ah, ya, ya. Ya, ini udah nih, anjing dua udah. Bulu udah bungkam siap jadi caru gitu ya. Nggih, nggih, yo. Aduh. Wah. Sombong balian. Api sabana. Eh, adi aman balian iya aku. Penghasilan balian. Ada balian urusan bisnis kada kuluk. Ih, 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 ini duduk, ada duduk, ada duduk. HP cepok kanggo nelpon kutang. Aduh. Sing HP kanggo nelpon kutang. Wah, cepok nelpon sabar. Udah, udah, udah. Eh, tuh, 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 tuh. Eh, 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 eh. Buluk, buluk. Sajan bukan siapa hidup, Bro. Oh, hidup. Dan itu sudah dianggu. Si jadwal mara ngortang balian ajak dokter tuh macam-macam gitu. Né balian suba wayah. Wah. Wayah. Umurné beratusan tahun. Pada bes buluk. Né akah giginé bukan di pesu. Eh, lemah jenggot ada anu tuh jenggot. Ada cang akah gigi. Cara jenggot ini. Saya cara jenggot tuh. Dan mabuk jenggotnya muncul. Oh, iya, muni. Bukan. Oh, iya, dadi main jenggot apa nih? Lah, lah, lah. Ini, Bu. Apa? Ibu. Bako balian. Oh, bako, bako. Balian nih. Bako. Pak Jero, Pak Jero. Pak Jero nih, Pak Jero. Oh. Nah. Kan titiang pas mau né makena belajar masih berilmu, segala macam kanuragan. Latihan suba. Latihan coba latihan, latihan maksudnya. Pang tawang kén ida dané kawidagdan kawisésan jero baliané. Adi cara ngundang léak né. Eh, drama né, drama né kesasok mesti. Banyak. Sing Calonarang. Tugasné nak begini kerauhan bapa ngajak tuh nah basangné. Oh. Macam-macam sih. Jo, kamu baik lagu. Pun kerauh aja dah. Odeh, odeh. Oké. Nyabak ilmu, nyabak ilmu, nyabak ilmu. Ibi dadong tiang sing ngawan ilmu, mau kerauhan ibi. Kerauhan. Kerauhan kredit, pegawai bank, kerauhan. Itu tekaina adané. Oh, gitu. Maraga pakena jiwa paramana, anu ngalaken kanang bayu sabda idep sida jero balian. Wah, ya. Sida. Wes seken sakti balian ini. Iya, anu nglaraken kanang ngeluk mesti dah. Boyong, koné, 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 koné. Boyong, boyong. Masuk ini nih. Eh, jadi jelek banget ya. Oh, percaya ya, Bapak percaya. Berarti seken ben 15 menit mati ini. Eh, udah, tenang, tenang, tenang. Tenang, pokoknya tenang, Ji, 15 menit mati. Nah, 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 jadi, jadi, jadi. Ya. Udah. Ini bau ulo ini, Bapak. Ampun. Mantranya pertama. Ampun. Contoh, tes, tes. Lama kan ini? Lama, lama, lama. Ini cepet kan ini, kan? Coba cek di dalam. Coba cek. Mau mati, mau mati. Mati. Yo, apa aja lo balik? Adi ada bangun, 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 bangun. Bangun. Jadi kira balian coba, balian coba. Suruh coba. Ya, ijo ngidang cek ajak dua angkep kesaktian. Iya, iya, ayo, iya. Iya. Apa jero balian? Oh. Kadéné yo kan bisa. Om Sampurna yo gudang garam yo. Haji Samsu masih kanggo. Rukun, rukun. Hah? Oh, boleh nyemak. Boleh nyemak. Oh, mandor. Om Ratu Tejo Sarwa, kelesa celana, kelesa rok, kelesa. Oh, pelajaran guru aja itu. Hah? Ada jadi guru tuh. Ada guru? Oh. Oh. Sing dadi orang, kemik-kemikir. Dong ulah hujan tuh. Yén sing ngidang, toheng, toheng, jelema nénéné yén saja ngidang ngebangun jero balian. Raden Kian Santang. Ya! Dan sing ngidang. Jadi itu, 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 itu. Apa jo misi tas balian ini? Woi, woi, si Yu, si Bis, terbang, tuh. Jangan petikan baju. Jangan utang. Jangan nyetruk ya, kan? Harusnya jangan jualan nyetruk. Pada 5 ribuan kan, 1.000-an kan, Pak Haji? Hei, balian apa bakal baju? Wow! Jadi, jadi kita caranya, persiapan makan. Jadi sekalian, Bang, mumpung balian mati, rekam lu. Kamera, kamera nih. Bang, deh, nanti balian sangetan satu ruang balian. Aduh, muat pakai ini, weh. Hei. Uyang-uyangan kena balian orang bulan. Eh, konen bangun. Oh, iya, uyang-uyangan nanti. Bukan latihan ini kan konen bangun, nanti jadi bangun. Nih, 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 masalah. Weh, pes. Bah. Bedomo. Ayo, nang, ayo. Aduh, dewa, aduh. kain sutra warna merah hijau ini. Ada anak misi lengis, keris gitu. Apa, apa, apa? Gajah. Berarti balian merangkap tukang parkir nih. Wet, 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 wet. Nak bumi gerit, ada nak melesin kucing, kita masih hari ini 5.000. Macam-macam. Hancur sana dia. Duduk, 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 duduk. Duduk, duduk, ada kalau gitu. Oh, kalau. Kalau kena. Gopok. Eh? Golek itu masih gopok. Eh? Oh, ci sing ngerti, ci sing ngerti. Yé, artiné, yén ada nak ke pura kéné, dia lumahné ke di pura, ngedengang bungkung né, bungkung né ketarang, itu maksudné. Oh. Mumpung dia tidak dané. Nah, niki coba lihat ané hitam, dija boleh? Oh, mirah, oh, ini mirah. Mirah. Mirah, ini mirah, ini mirah, ini mirah memang. Wah, ya, ini kéweh malih né. Dija boleh. Ini mirah banyu. Oh, mirah banyu. Mirah banyu. Ah. Fungsinya apa lagi? Ngéngkén. Sama amak kucit. Nih, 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 nih. Tuh, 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 tuh. Nih, nih. Ini ada kunci kompor. Mai ratu. Nih, ada macam-macam. Dugas jero balian ngulapin di jumah nak sugih matingkat 15. Jakarta nih. Dugas mau mantra tuh. Oh. Oh, ada angin, ada angin. Kabuah. Kabuah, Su. Oh, mana? Oh, gitu. Ini dulu. Api nih, Kang. Nyamun. Bungkung. Bungkung apa? Penguncian kompor. Hei, setelah kompor. Dia siapa jero balian? Iya. Ini jingakin kesugihan ya. Yén né manunén gidat jero balian ke enam. Maju-maju. Mesti apa kéné dija mané? Nih, ané paling gedé. Di dalam. Oh, di pura dalam boleh. Jadi di dalam. Nah, ya tuh di dalam. Nih, nih, nih. Nih. Di daké nih. Oh, pantes. Mani-mani kutang bungkung kina. Tadi gitu. Coba ngain nasi belengan. Aduh, nak mau bisa niki bungkung dia aja niki. Di balian. Batu akik kuasa. Betul. Di balian. Di pura apa bungkung? Nah, di balian udah. Sing ada berguna. Boleh. Naik, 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 naik. Hei, toleh, toleh, toleh. Ya, naik. Gambar tepuk gambar. Rahwana melaibang Sita. Sing misi. Rahwana melaibang Sita. Batu hot mix duduk sini. Rahwana melaibang Sita. Sing ngerti iki Sita mau melaibang kini Rahwana kan sing ngoyong ini. Itu artinya. Iya. Ayo, ayo, hei, hei, hei. Ayo, ayo, ayo. Sedurin langit, segedéné tanah. Ah, mati bisa. Kan sing ada teko ya, Bapak. Gedé tanah mati. Hei, ini jeg balian emosian gini. Sini, sini. Kan? Oh. Di Bangli. Ini baliannya di jero. Bangli. Di. Aduh, di Bangli. Ini, ini, ini mau hitungan Bangli ini harus ya, Bang. Sing kain dadi raja. Sing kain, luas supaya kita siapa dadi raja sing cocok ya, dah. Yang kumaha dadi raja? Raja. Nama balé sing ada. Raja apa bungut nih peperan gini nih? Aduh, bukan jani cang beci jani. Nah, jadi cai yang dia bisa nikah berarti percaya sing beci. Gua tadi tuh kawan. Oh, ngomong-ngomong cai-cai dah tuh tadi. Udah balian? Ya. Beci apa? Pak, Pak, Pak. Akan sama Bang berdiam jadi banget. Sing bani nyoba ngabang aja, Cak. Ari gitu. Jangan koordinator. Ya, jabat. Sing jabat, sing bayar, Cak, nyampe. Akhirnya mulai ke Bangli, nah. Kéné, mapan suba duang tiban, jero balian sing kaé maan pasien. Jadi kéné, Nggih. Dilunas-lunas aja. Oh. Itu di pemeraja. Aduh, Paduka Betara, itu yang lunas. Nggih. Saja wengkon jagat dini pamakejang jatmane gelem. Adi pang gelem? Kejang lunas aja. Oh, gitu. Yén suba nak makejang masyarakat di gelem. Hah? Cai panen, bapak pamen, cai panen. Cai mani, cai kelurahan. Jero balian dadi dagang badé. Jadi itu. Dilunas masih ke muka meraja nah. Kemudian. Ratu Betara pang makejang anaké mati pang lais badén tiang. Ingetang tuh pesen jero. Iya, dadi tunasan, iya, tunasan pang sugih. Nah, kita jero balian nih, nah. Ini kalau gini. Nggih. Zaman jani nak énggal nak tersinggung. Adi ngéten. Ingetang bapané balian péndo nak. Balian péndo. Balian péndo. Apan apa ulang péndo tu uluk-ulukan umpamané. Nggih. Balian-balian. Oh, balian-balian. Yén mobil. Mobil, mobilan. Yén motor. Motor, motoran. Yén kurenan, kuren, kurenan. Nak uluk-ulukan. Yén popok. Popok, popok. Kan nih. Yén kupu-kupu. Ah. Buah musik. Kupu, kupu. Ada nih kupu-kupu. Kupu-kupu, kupu-kupuan. Oh, pasang, pasang, ada juga. Jani mapan suba Bandung Maya galah. Buka tulisan itu ané uling kloset, pang dadi open nah. Ada kloset ini. Ada ko isi, ko isi tu. Itu di pintu kok bilang kloset open, ganti, ganti. Oh, close. Kloset. Woi, lumayan apa? Kenane pun jago. Weh, milenial. Bang nawang bahasa Inggris, kloset. Iraga pengang nasi aja. Kenane bener pemesuné beli. Ah, aman pemesuné beli. Jadi di jero kadéna arep dija pemesuné. Arep klot. Ah, pang sing beli jadi arep pang aja, weh. Ah, kan sing beli pemesuné. Oh, masih. Mau open, open buka. Oh, buka. Open. Yén ada pasien inget tak? Yé. Paurukan kerauhané. Nah, coba kerauhané mau dicoba nih. Oh, gitu. Iraga pasti pojok. Nah, anggap kerauhan. Ini malu yén ci ngidang kerauhan, mapan ngidang linggih ditu. Yén né bapak curiga, sebilang linggih ini nyerot srek. Sing dadi nganggo tongkong. Dan Betara melinggih driki. Kenapa? Baru Sang Hyang melinggih. Sang Hyang. Sang Hyang licin bener. Coba, coba. Nah, ini coba gua kena. Iya, ada pasien. Tinggal, boleh. Coba kerauhan. Tinggal, boleh. Tinggal, boleh. Tinggal, boleh. Iya, terus. Nah. Coba apa, apa? Coba. Nih, gua kebiasaan. Paling tidak rubah sikap. Puas, awalnya bahasa sarene liunan nih, raga malu cuma. Ada nih mendingan baliannya ya. Benar, benar, benar. Cuman kali gaé. Ini asalnya pada nak teko nih. Pada teko. Lu kok kalau kan? Ini ada teko. Nah. Apa aja tes? Oh. Ternyata pasien sakti nih. Woi, bukan gambar sedurung mau ngeblak. Wah, Ci. Hah? Cang ungkat, ada. Nggih. Ada di sekem. Ada gitu. Uluk-uluk. Ada uluk-uluk. Yang tawang sing uluk, yang tawang uluk-uluk kan ada bisa aja sakti gitu deh. Bapak ayo angkat pasien. Hei. Dia ngomong dong, ngomong dong. Dia ngomong di balian mau sakti, ulian teka kan betawang dia mau penyakitan. Ngomong, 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 ngomong. Mau dari postur tubuh dari atas sampai bawah mau cakep, dia mau betek. Coba, coba, coba. Oi, bapak, bapak. Kalau lihat dari leher, yang ke kiri dalam ni, ben mani luas ke pekan. Apa? Meli séla, meli jagung, kikih simuh né gendongan. Oh, benar. Beli mana lagi? Beri, beri basah. Nah, ini nyonyo, nyonyo. Oyong, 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 tu baru bergerak ni. Pang sing kalori ni liu pesu. Raga begelem-geleman, ni madan kanker payudara. Ni pasien emosian ini. Ini bahasanya nyebuh nih. Paling sing boleh per. Gitu sakian baliane pang tawang. Oh, maina. Nyalo, nyalo. Orang dia ngomong, dia ngomong. Walau ngomong, wo bin sakit liu-liu nah. Tensinya naik. Tensi naik, aluh ubaté. Apa? Jan ama. Maksudnya? Jane kan di jalan naik turun, jalan naik sini. Yo, jan, kalau lebih cepat, lift makan. Nah, tuh, Bu, Bu. Pragina sang né, sing banci ngomong. Ane sing ngomong ngomong nyén, Bu. Di sini awak nih. Benar, benar. Abatan mesti. Balian lawan. Bisa. ada medsos, né ba paling viral. Né ba madan batik sembako. Apa madan sembako? Selem bandeng kotor. Kita terkenal, terkenal né, Bu. Nak yang lepak nanyung saja. Betul, kita baru. To madan patih nangkep tawang cai. Pang ngelah tangkep, pang ngelah tangkep, pang. Hei! Wah! Gak kena, wah! Heri! Ayo. Jatiné ci suba madung ajak nyaman ciné. Madungan? Suba madung malam. Ya mesuang durus, bener nangkis, cai dongang bener lantas, dong mulung ben ciné. To madan ba madungan to. Pangena sakti. Pangena sakti. Kéwala sing saja kéto. Yén mula saja rumus kedua to, ci mulang durus, ko pakai pelabuhan sebelum. Penabuhé lengkap to. Cuman madungan ajak penabuhé. Penabuh uli Bongkasa, né uli Bukit Batu, ci uli Bangli, jojoh. Mawinan da ajum-ajum, cai nunggu kena anak. Oh, gitu. Yén ngoné cakep jelema né mirib, suba bah apa pulung basangné. Ada, né jelema lebihan basang. Kolesterolnya tinggi. Tinggi. Kéné nah, Bu. Ya, ada bokoh kéné, Rin. Asal banyak turun berat badan Bu né gampang. Oh, kéné nah. Mambuh tiap hari, Bu. Mambuh apa? Mambuh, sing perlu nganggon sampo, sing perlu nganggon yéh. Mambuh. Mambuh. Maksudnya? Adéné ngomong. Oh. Mambuh, mambuh. Mambuh, mbuh, mbuh. Oh, gede ngajang gitu maksudnya. Loh, Pak, siapa yang lebih cepat, lebih cepat? Sunlight minum, Bu. Maksudnya? Sunlight minum. Gigit. Tulisan Sunlight itu. Oh. Menghilangkan lemak-lemak yang membandel. Iya. Bisa UGD. Néné malu. Mau kita bener mau kau ngajak cai. Sekondén bener ngelah gegelaran madan usada. Dut. Mlajir bener ni madan ilmu kebalianan. Mau takon si malu nih. Gini, Bu. Nyén bener. Iya, gini, kawan. Gini, gini, nah, Bu, gini, Bu. Mumpung Iwa bisa nutur, jadi nuturin. Pangénggalan tiang idang lawan balian-balian pas diusan mana sari. Ini maksud Bu nih. Bagian UGD. Dok Cemlung mesatah. Hah? Di beneng-beneng kéné jani diajang panjak nak gentongan cai. Meremehkan dong. Iya nih. Pasién cang sing ngerti. Nih, yang ada jenisnya postur tubuh ini asalnya banyak. Kabén dada Patih Agung bener. Bener sing nawang. Ya pragat Joko Sombong Joko Boyo nih. Maksudnya? Sing ngomong lo. Nah, sing ngerti, sing ngerti, raga nang di désa di kono. Cai balian. Balian. Bener masih balian. Oh, balian. Oh, balian. Oh, ada balian pengeng nih. Aduh, aduh. Kon cai. Eh. Dija kadén ci bakat tunas nih. Oh, wih. Né madan mirah siem. Oh, siem. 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 Di séta gini bayu né pada menakti, ketelun pada betapa ditu, man tunas nih. Mirah siem. Di Pura Dalem tunas bener. Oh. Iya né putih nih. Pura Puseh. Di tempat. Di Pura Puseh. Ada putih, putih. Né di Pura Dalem, né di Pura Dakén. Ada Pura Dakén, Pura Dalem. Iya, né ya. Né madan mirah banyu. Banyu. Ibu-ibu cocok nganggo né. Oh. Uga kucit. 6 bulan uga kucit dadi céléng. Oh, dia bangun. Batu akik ké barang pengamah terus. Bawa, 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 gelangi, gelangi. Woi. Woi. Adi melengis kéné ukuranné nah. Udah pesuya. Kiri-kiri anak kena. Ngalian di dinas kesehatan. Oh. Yang cara jani. Oh. Aduh, sumur resapan. Né sing ada sumur resapan. Ini pengeluaran air yang melebihi, penggunaan air yang melebihi, makanya harus hati-hati untuk anak cucu kita. Tumanang ya, ini awak. Gunakanlah air seefisien mungkin. Sakit. Lah, pesuang oyéné. Cucu apa gerbang wo, bener wo? Nah. Ya liu sen satuan cainé. Cai cutet sing balian. Hah? Bener ngelah dudukan cai sing balian. Bener. Né mula patut bakal kén main mula kén jero balian. Bener, balian. Aduh! Aduh! Kéné, kéné. Kepung kuluk ya balian. Bisa rebut tabuan di sini. Yuh! Kita drama gong Purba Kencana. Aduh! Kéné. Dia kerauhan gini. Nah, nah. Wah, ya aku. Jani melawan tuh. Nah, mabuk keris, dia mabuk tungkat. Inilah ajian tongkat sakti, pemukul anjing. Sing ngadetin, Bang. Adi kaget banget ya, Bang, ya. Héi, yén né penyakitan, iraga bisa milu penyakitan. Milu. Ya, yén né. Pasien. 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 Gelem biri-biri niki. Apa? Penyakit buh. Gelem ya? Biri-biri basah. Oh, biri-biri basah. Itu penyakit. Cang apa pejati, cang apa keris ya, main. Dia malu ya, sama pipis, boleh, boleh. Yén madan penyoy. Bani mai ke. Jalan. Nih, mau dibi ajak latihan sing itu. Ini kebalian ini. Oh, selamat. Selamat apa ada nih? Nih, madan di Désa Pakraman. Pasraman. Désa Pasraman. Di Désa Pasraman. Pasraman apa ada nih? Pasraman apa katanya? Itu katanya saudara ini nama. Wo, wo, wo. Yang kena anak buah ke kini molas, ibu kewa ada di koordinator, wo. Udah latihan sing teko, jadi ada dongo sing dawangnya, udah, wo, udah, wo, wo. Ayo, udah, udah. Udah nyalo, nyalo, udah nyalo. Dia lemah, hanya satu, dia mata, hanya satu nih. Oh. Aduh, né dini, dini. Macem-macem. Bani, mai. Nyén ada bener, wé. Nah. Nyén ada nih. Ada apa, mai? Oh my God. Saut aku, ini kayaknya saut dah. Ada saut dah. Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh. Baik, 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 dong. Baik, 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 baik. Are you ready? Are you ready? Yes! Saya ngajak mabuk keris. Yan mula pati sakti, di pokok mati. Hah? Lah, kemudian jero baliané. Yan. Adéng-adéng, dia gedang basang peturu nyama bali. Aku nah emosian. Celapang, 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 kudu gitu. Iwa dah. Iwa. Iwa barak. Iwa baraknya. Kupingné barak, muané barak. Sing sujatian, sing mana takut? Oh, nasi sing tepuk kenapa? Kéngkén bener jalan. Bungut paten. Wuh, cara ayam Belgia. Duh, nak kéto sing dadi ngreredang wibawan patih. Ya. Gum. Ada kena sekalian belek. Ah, Patih Agung. Gusti. Siap. Nak makruyuk gedéng, guik-guik. Ulang, ulang, ulang. Ulang, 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 ulang. Makruyuk godél ini guik-guik. Ulang, ulang. Udah bilang sampi ini memanakan kucing, yuk. Off the record nih, ulang. Tadi guik-guik. Mamitang lugra. Makruyuk godél nem. Hei. Yo, baru bener. Jero, jero. Gusti Patih rauh tangkil mriki. Wah, jeroné muni Gusti Patih. Oh, berarti aku bernama deh. Jadi aku asisten baru-baru kan sinawan Gusti. Lo, kalau teko dia langsung tawang. Ampura, Gusti. Mai. Eh, betel tinggal di dia cak sukses ke kala jero balian ini. Oh. Macam-macam. Berarti bandita. Ini kan magomonya, sama kelojoh pejalan patih. Maksud aku ini. Ini. Nadaksara titiang tangkil ring jero balian. Tan wénten tios, wantah wénten anak sungkan. Murdaning jagat titiang sungkan. Ledang mangkin tedun. Ring pun jengala, ngamani punika kadi sesuunan titiang. Yan. Hei, hei, hei. Yan niki, artinya agak rasa ini. Benar. Raja punya. Ya, udah, sudah pada. Nanti kayak berangkat langsung ke puri. Hah? Eh, ya, benar. Apa lah? Benar, Pak. Aku daftar, Pak, Putri. Paket kuda lah, lah. 5 juta. Eh, biasa. Pasti segar, pasti segar. Pada saatnya pasti sembuh. Tenang saja, keluarga masih mana? Aduh. Bagus, ah. Iki nak mau tenang mantan. Dados ni Maka juta. Yén Ida Anak Agung mudahan jagaté kénak, penjero balian apa kok tunas. Asing tunas bakal kapaica. Titiang nunas pang dadi raja. Dadi raja. Nggih. Ini beban raja. Kan raja kecil lah. Bener, bener, kudu pantes titiang ngalih ke lawan bang sing pelit. Nah. Oh, niki nak pun. Niki nak pun sai ubat-ubatin. Apa sih, Dek? Apa, Dek? Bebuntilan apa, Cai? Kelima berjalan, baru ke Suboko.